reka dusangire ijambo ry'Imana yanditse mu gitabo cya Yosuwa igice cya 14 turahera ku murongo wa 6. Urupapuro muri Bibiliya twakorana ndahinaniye urupapuro rw'amajana 264 nibaza ko twahabonye igice cya 6 bavuga ngo karibu asaba guhabwa iki nicyo nagomba ndumva turi kumwe. Maze abayuda baza kuri Yosuwa Gilgali, karibu mwene Yefune Mukenezi aramubarira ati urazi iby'Uhoraho yatuvuze ko twe nawe. Akabibwira Mose umuntu w'Imana turi Kadeshi Barineya. Nari maze imyaka 40 igihe Mose umusabyi w'Uhoraho yantuma ngo mbe Kadeshi Barineya nje gutata igihugu. Ngarutse nkamubara inkuru ntakishije iruhande, ariko bagenzi banje twari twaduganye bakarangura abantu iki mugabo jewe nakurikiye Uhoraho Imana yanje gute ego. Maze uwo munsi nyene Mose arandahira ati nukuri igihugu wakandagiyemo kizoba ishavu yawe n'abana bawe gushitsa ibihe bingahe, kuko wakurikiye iki mubiki Imana ishimwe. Kalebu arongera aravuga ati kandi Uhoraho yamuhaye kumara imyaka 45 nk'uko yavuze. Uhereye igihe nabariye Mose iryo jambo, Abisirayeli bagatangura kuyerera mu bugaragwa. None yaba uyu munsi maze imyaka 85, kandi n'uyu munsi ndacafise inkomezi nk'uko nari ndazifise kuri wa munsi Mose yantuma, uko inkomezi zanje zari z'ico gihe gitabaruka n'ubu nuko ziri. None rero umuriya musozi Uhoraho yavuze wa munsi, ico gihe bumvise kwa Abanaki, kandi ko bafise ibisagara binini binini bizitijwe inzitiro z'amabuye, ko muri Uhoraho hazoba kumwe nanje ndabaneshe kuko yambaye. Maze Yosuwa ahezagira Kalebu mwene Yefune amuha Heburoni kw'ishambu. Nuko Heburoni haciye ishambu ya Kalebu mwene Yefune Mukenezi na bugingo n'ubu, kuko yakurikiye ndege ego. Kandi Heburoni kera hitwa igisagara ca Araba. Arabuwo yasumba abandi Banaki bose, nuko igihugu gihabwa impore. Imana ishimwe. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ca 19. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 19. Dusome duhere ku murongo wa mbere. Ndanziye amajambo avuga ngo Zakayo ashikiye Yeriko, ariko arahaca hari umuntu yitwa Zakayo yari umutoza kori mukuru.
kandi yari umutunzi. Ageza kuraba Yesu ngo amenye uko asa, bimwangira ubwishengero kuko yari mugufi. Arirukanga aja imbere yurira igiti cyitwa umusokomora ngo amurabe, kuko yagira aciye muri icyo gisagara, muri iyo nzira. Yesu ashitse ararangamiza, aramubwira ati Zakayo, uruka vuba kuko uyu munsi ugiye kurara iwawe. Yuruka vuba amwakirana akanyamuneza. Babibonye bose baridodomba bati ko yinjiye kurarira umuntu w'umunyabyaha. Zakayo arahagarara abwira umwami Yesu ati yabamugenzi, umugabane w'itunga ryanje ngira nawuhaboro, kandi umuntu wese nakunze nabimurihe kangahe. Yesu agira ati uyu munsi agakiza gashitse muri iyi nzu, kuko uyu nawe ari umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no kurondera no gukiza icyari cyazimiye. Imana ihabwe icyubahiro. Turamaze kubona n'amajambo duhereye ahanyene dusomye, tubonye umuntu yitwa Kalebu na Yosuwa bayaga bibukanya amasezerano y'Imana. Amen. Bibukanya amasezerano y'Imana. None twovuga ngo Yosuwa ninde, Kalebu ninde? Turabona Yosuwa ntitwobavuga ko birebire, dutwara umwanya. Mugabo tuzi yuko Yosuwa yagendana n'umukozi w'Imana yitwa Mose. Bagendanye akiri umusore, yama iruhande yiwe igihe cyose, aho yaja hose. Yosuwa imyanya yose yamana na Mose. Mose niwe yaja gukira ishengero ry'Imana ikiyaga gitukura. Ubu nawe Yosuwa yarijabukije uruzi Yorodani binjira mu gihugu cy'isezerano. Yosuwa, Mose yaciye aha Yosuwa amusigarana ibikorwa. Yosuwa arabandanya, kandi igikorwa yaragikoze neza, nk'uko tubona Bibiliya itubwiye ngo yakurikiye Imana muri bingahe. Urayikurikira iyo Mana, ntiwihenze. Uwakurikiye Yesu ntiyihenze. Haleluya. Ntitwihenze, azodushikana. Twumvise n'ijambo ryatwuguruye ko ari we nzira n'ukuri n'iki. Amena. Niwe nzishika, izindi ntizishika. Hari inzira nyinshi tutogereranya n'iyo. Waciye mu nzira mu gushika aha mu kirere, hariho amayira. Aha ku isi hariho amayira, mu kiyaga hariho amayira, mbere no munsi y'imisozi hariho amayira. Nabonye amayira menshi no munsi y'ibiyaga, amayira iyo mugabo izo nta n'imwe ishika mw'ijoro, kandi zubatse neza. Ego ubuhinga, ariko iyo nzira, amen, urayigumamo ntihagire ikizoyigukuraho. Nk'uko Imana yaciye inzira ubwoko bw'Imana ngo babe mu gihugu c'umuja,
baje mu gihugu Imana yabasezeraniye Kanani. N'ubu yaduciye inzira idukura hariya mu byaha. Iyumvira ibyo yagukuyemo, ntukifuze gusubirayo, kuko Isirayeli baguye muri Egiputa ntibaguyeyo bonyine. Hariho abantu babonye ko ari abantu bari kumwe n'Imana. Aba bantu bari kumwe n'Imana, aba bantu babakurikira kuko bazi ko bari kumwe n'iki. Mugabo ntibari bazi icyo bakurikiye. Mugabo urakwiye kumenya uwo wakurikiye. Uwo twakurikiye tumenyane, tumenye azodushikana. Ni mu bwami bw'Imana hazoshikayo abantu bihanye. Muri Egiputa abakuye batazimenye n'iyo Mana. Bibiliya itubwira ngo cari ikivange, igihugu cy'ikivange c'Abanyegiputa. Barabakurikira kuko babonye ko bari kumwe n'Imana, gusa bashitse mu nzira babateye ingorane. Mana idufashe. N'uyu munsi abakurikiye abantu bariko barahindukira, turajya kubibona. Babateye ingorane, baciye bajya mu kwifuza, bagaye umutsima uvuye mu ijuru ngo ntacyo umaze. Umutsima uvuye mu ijuru, batangura kwidodomba, bifuza ibyo bahoramo. Hariya hari aho usanga akanyota ko mu isi, k'ibyo mu isi kakiri muri wewe. Na cyane cyane urwaruka hari imyambaro y'ab'isi nawe yambara n'abantu b'Imana, mu mutima akumva birimo, akumva bishimye binezerewe. Wiyamba ntari turakabaye, turakamenyekana. Akaraba imishatsi ingene bayihingura, iyi bakarondera iyo bakura mu mutima, akumva ngo nanjye nshobora umushatsi nk'uyu. Nuko nakurikiye abakiza. Imana ikubabarire, Yesu adufashe. Abantu benshi bakareka kura amaso mu isi, kura amaso y'Imana yagutuye, raba iyo itutumbereza. Abo bantu rero ushobora no gusanga bayigiye no ngaha, baja kuyaba aha mw'ishengero, bakurikiye abandi kuko babonye ko Yesu akiza indwara, kuko babonye ko Yesu atanga amahoro, atanga umunezero. Ati nanjye nojaye, urugo rwanje rworonka amahoro. Yesu adufashe. Ibyo biratuma asubira kwifuza ibyo mu isi. Uyu rero Yosuwa na Kalebu n'abantu babiri bari bafise ibintu byiza, kuko haribo bari bakurikiye. Twumvise ngo bamukurikiye muri bingahe? Byose. Aho we ntacyo washigaje utamukurikiramo, ntabwo uhugabana ngo bararenza urugero. Mukurikiye muri byose. Ubu twakurikiye rero adufitiye amasezerano meza. Niryo jambo tuvugana. Twakurikiye Imana idufitiye amasezerano meza kandi yashitsa. Muri urwo rugendo umiriza ingene bari abantu bisa mw'igugu rikomeye, abantu benshi. Yosuwa na Kalebu, icyambere mu bidodombera Imana na Mose ntibabayemo.
turi kumwe ntibabaye mu bidodombera Imana n'abidodombeye Mose umurongozi wabo cyatsi ntibifatanije nabo. Ikindi ntibifatanije na bamwe bakora, ntibifatanije na Datani na Abiramu, abo bagupfa ibyabo bakora bo ntibarimo. Intumbero bakurikiye Imana muri Bibiliya kandi baguma ku murongozi yavuganye n'Imana kandi bakabona bakabisuzuma bati by'ukuri umurongozi wacu akorana n'Imana. Amen. Imana ivuge gukorana n'Imana. Amen. Amen. Yubiye ukuri tubabwira si byacu n'ibyo badutumye. Haleluya. N'ibyo badutumye kandi icyo yadutumye tuzogikora. Iri jambo muriza mu isi iraza ntigeruko irameza imirima tukarya, ikameza ibyatsi itungwa bikarya. N'ijambo ry'Imana yadusezeraniye igihugu cyiza, igihugu cyo mu ijuru, igihugu kizira urwango, kizira inzara, kizira imbeho, kizira yewe ibibi byose. Uwo niwe twakurikiye. Amina. Ntihabuze ibindi bintu twakurikiye. Nawe urabona bakurikira abantu b'abahinga b'abahanga bagakurikira ibintu mugabo bigahera. Abo Yosuwa na Kalebu ibyifuzo nk'ibyari muri Akani ntibyari muri bo. Ibyifuzo ntibyari muri bo, byari ibyifuzo by'ibintu by'abandi, byari ibyifuzo by'ubusambanyi, ntibyari muri bo. Ntibifatanije mbere n'abifuza inyungu mbi, bifuza iby'abandi, bagenda buzuye mu kwifuza ubusambanyi. Oya, abo ntibari. Amina. Ikindi twumvise, Mose yarabatumye bageze mu bagira begeretse icyo gihugu. Mose arabatuma gutata icyo gihugu. Genda murabire Elisa. Baragenda babaye mu bantu 12 mu muryango wose. Urazi imiryango ya Isirayeli ko ari 12. Bategereza gutora mu muryango wose umwe. Hanyuma rero aca barorika Mose, genda gutata icyo gihugu. Kandi yarabye abantu babizigirwa. Turi kumwe. Yarabye abantu babizigirwa bashobora gukora ibikorwa batumwe. Baragenda kuko gutata ntibatuwe ari wese. Mu butasi batuntu w'incabwenge ashobora kuraba ikintu akagifotora neza mu jisho kigaca kijya mu mutwe, akaba abisigera ashobora kuja no kugisobanurira abandi. Baragenda baratata igihugu, baragaruka bazanye inkuru zidasa, kuko abatasi ntibafise inkuru zisa. Umwe wese akoresha ubuhinga bwiwe. Mugabo wabatumye aca abyegeranya akaraba agakura ikintu. Baca bashaka batanga inkuru abantu 10. Abantu ntibabona kumwe. Yesu adufashe. Erega no nandi tubona kumwe. Baca bati igihugu twebwe twatase
kimeze uko. Twabonye muri icyo gihugu, twabonye inzitiro ndende, twabonyeyo abanaki. Muri iri jambo twabonye abadayimoni kandi baduteye ubwoba. Abanaki nabo mu bwoko bwo kwa Goliyati, mu byandika birebire binini, agutuza ijisho ryawe ryo gusubikira hano inyuma y'isagara. Twabonyeyo kandi twabonye abantu twebwe twiravye tukabaraba, twe twabonetse tumeze nk'inzige cyangwa uduhori. Ino tuzi uduhori, inzige zingana n'ihori. Agahori kugira ngo gahonyoye ntagahomera kuko agahonyoye gaca gashenuka. Twebwe rero tumeze nk'uduhori, n'uwo duhonyora gusa nibyo twabonye. Kandi turagowe, tugiye kurwayo, twabonye urupfu muri make. Abo cumi, abantu bacabarira, abantu bacabarira amagorwa, abantu bacumita turapfuye ngo bacabarira. Yosuwa na Kalebu. Amina, amina. Ubundi yavuze ngo ikinyoma kirihuta, mugabo ukuri ngo kwitonda. Nyamuntu yavuze ngo urashobora kunywa icayi ugasiga ikirato ambaye karuvati, mugabo ikinyoma cashitse urarya ariya muri make. Mugabo ukuri kwanyoye icayi bitonze aho gushikira hose. Ikinyoma cavuze ewe kibali cyabiranye n'Abisirayeli. Erega bari buzuye ibinyoma, bari buzuye kubesha, mugabo kuri kose aho gushikira hose ngo kwita kuba kwitoze. Haleluya. Aho gushikira hose guta ibyo kinyoma cyakoze. Niba ikinyoma cyubatse ikiraro gushika kubomoka, niba ikinyoma cyasiriye inzira ukuri, haleluya, guca inzira. No mu muriro umurundi yaravugishijwe ngo guciye mu ziko rikuya umunyakuri. Numvise ngo Yesu niki bakurikira kuri, urashaka kuva mu binyoma kuko kuri kurashika naho bamumiro. Amina. Kuracayo ukasha turakamisha nabidene bagitse inama barapibindi bateka abantu bakwiye gupfa. Daniyeli batireka kandi hariya Daniyeli yari mu bageni gutora amategeko mugabo baramutura baca bati ni kuko niwe tubonera ntabiri kubamo. Barondera itegeko ryotuma Daniyeli apfa, n'ivyiyumviro bigapfa, mugabo ko yakurikiye kuri. Amina. Ati ntaco bararementanya, baraja inama, kumbure nawe yibereye mu masengesho. Ati ndazibona akurikiye, ntabivyo yarazi, bakaza kumugenzura bagasanga gukora byawe. Arase ewe wabuse gusenga mukingura ijuru, kandi umuntu adasenga wese umuringi yavuze ngo yamara ibyaha byiwe. Gusenga kuduha kwihana. Hari umuntu afata amasengesho y'iminsi ingahe ngira ngo na 10, mugabo akayoberwa yuko ushikiyeho gusenga kwihana kwezwa niwo mushinge. Naho senga ugahamagara umuriro ugatibuka, abadayimoni bagasha, udafise kwihana kuri
mugabo muzobwirwa ngo mviraho sindakuzi. Gusenga ushinge no kuyana kandi uwo dukurikiye Yesu Kristo yatwigiye gusenga. Amen. Yosuwa rero na Kalebu nabo bagiye waho kugira ngo batange inkuru z'urugendo konterandi ingene vyagenze mu rugendo. Bataba abantu ntitwakora bariko bararira Bibiliya ivuga ngo baca bitantamurirako impuzu. Umugenzo w'Abisirayeli umuntu ashavuye yitantamurirako impuzu kuko bambara amakanzu tangwa. Abantu baca barakanguka twumvise abantu ico batubwiye. Umviriza, turabasavye mubanze mwumvirize, ntimugararize Uhoraho, turabinginze ntimugararize Uhoraho. Umviriza natwe ivyo twabonye, twebwe twabonye ko ico gihugu ari ciza nk'uko bavuze, kandi yaba n'ivyo twazanye ibinzaganzaga y'ibintu bazanye babiri. Kandi ikindi twabonye naho hari uruzitiro rubakingira, icabakingira cabavuyeko. Amena. Ntimugararize Uhoraho rero. Umviriza, murondere guhimbara Uhoraho. Kugira dushike muri ico gihugu dusabwa guhimbara Uhoraho. Uhimbara Uhoraho. Wewe unyumva wahanze uri hehe wikurahita, rondera guhimbara Uhoraho niho uzoshika mw'ijuru mu gihugu twasezeraniwe. Uhoraho namba tumuhimbaye abo bantu tuzobarya butsi. Amen. Bati noneho ishavu ricarira badisha abantu baca baravuga tubicisha amabuye bati abantu ngo hapfe Yosuwa na Kalebu, kuko ndababwiye yuko abo bari kumwe bahunga abadayimoni bazobagirira nabi, abadayimoni ko bazobica. Oya, abadayimoni ntibatwica kuko ntibadushobora, twakurikiye uwabanesheje. Amena. Ntibagutera ubwoba naho barabarozi bashake biyongerane incuro zingahe. Uwo twakurikiye yaranesheje. Amen. Yosuwa na Kalebu bati tubice abantu. Nagira nakubwiye abantu n'abantu, mbega wowe ibiki muri kino gihe? Abantu benshi ubona ibiki hadi ukorera, ubona ibiki hadi baye biriko biraguca ivutu, buzuye ubwoba, buzuye kwihebura. Turabisoho twakurikiye. Amina. Amen. Imana yashigiye kubihindura ubusa. Kurikira Imana gusa muri byose. Dukurikira Imana muri byose, ntidukurikira Imana muri bimwe. Hari abantu yashyize mu isengero kureba n'umukizwa w'ibintu, bicaraho bamweretse n'uwo bicaranye yewe akayaga ni keza umutekano, mugabo asohotse ingashike ku kazi ngo mbega wabo n'ibyo ari mukizwa. Hano umuhanga mukizwa ega ntawe ndabutse. Yesu adufashe. Muhira bimeze gute, mu kibano bimeze gute. Yosuwa na Kalebu bakurikira Imana muri byose. Imana iciraraka ibwira Mose ngo bababwire ndabahweze n'umugabo. Mose atoya
byoboneka nabi. Abayobozi Yosuwa na Kalebu baremesha ishengero rirarema, abasigaye bararema. Mugabo naho baremye abandi bari babaciye urubanza rwo gupfa ngo bapfe babateye amabuye. Mugabo bari baguma mu gikorwa. Yesu adufashe. Aho abantu bakiri iminsi umuntu batazi yazomara ari mu mugambi w'Imana, baca bagumaho abana baguma barebesha abantu. Niho rero abo turabumvise Yosuwa na Kalebu icyo bamaze ikintu bafashije umukozi w'Imana Mose kuremesha ishengero cy'Iyarema. Haleluya. Abagararije Imana bakungukiye mu bugaragwa, abayigararije abagendanye n'ikivange bana n'ikivange cy'Abanyegiputa bagiye kubuza abantu gushika mu gihugu. Kura amaso muri bo, kura imigambi muri bo, tumbere. Haleluya. Mu nzira umwami yaruciye. Yesu nashimwe. Baravuga ngo icara kiriya cyangwa mugabo tweho umva bamwe babona icara badafise ikibakiriya, ariko tweho ubona ku ruhande rwacu dusabwa kimwe gusa no kumuhimbara muri ngaha muri byose duhimbara Imana. Twasomye muri bwa butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya 19. Twabonye umuntu yitwa Zakayo, umugabo w'ijunja mu isi y'icyo gihe. Bavuga ko yari umukuru, yari yarucanye, yari umuntu mutoya, kandi si ibyo gusa, yari umutunzi. Zakayo yari umutunzi. Hanyuma uyu mugabo yari inkuru za Yesu twamukiza. Zakayo yari yumvamo ubukene, yari yumvamo kwakenye, yari yumvamo n'abantu babona kwa ubutunzi, yarabona kwa ubushwa kupata afise Yesu, kupata amenye inzira ya Yesu, waliumva Yesu agiye kutoka gisagara cy'iwabo. Akope atumuntu jewe yaje kumuraba, kandi Imana ikama nabo yamukurikira. Amina. Tumukurikira azodushikana. Ego kwema. Azodushikana iyo tujya. Kuragerageza kumukurikira, mugabo kubwa abantu benshi araburahaje kuko yari mugufi. Acaca hirya waca yirukanga ibiti kuko yari yabonye ko inzira acamo atayindi. Mugabo Yesu yarumva akayaga kabamwonera. Amen. Batagenda shikari basanga ibiti cyangwa ati Zakayo ati negaranti. Ese kumenya na Yesu ababuronde udahumeka bazobona ngo yaciye anezerwa, akaruhuka anezerewe. Ntiyarabye ubutunzi afise, ntiyarabye icyubahiro afise mu kurira igiti, n'abamubona bagira ngo arasara. Yesu adufashe. Babona ngo arasara. Twebwe ishingiro ry'iwacu ritanga hano ruguru, arabizi uyu mubyeyi wacu Pasiteri Daniel yaraturongoye hariya, batubwira ngo turi mu ishingiro ry'abaterambere, yani majambo muri ry'abatwa, kuko ngaha nta kunena na kuriho.
ukirimo kunenana ni uwo siwe wakwikiye oya. Hanyuma rero bakabona umukozi wa leta yakijijwe hagize uwo mutware agize mariage nitwe twategura imanza. Abantu bagahagarara hariya baturaba umenga twagurutse, mugabo babona amafaranga ariko atangwa n'umufonctionnaire abakozi ati abyamira baraca batangura kwatorosha bakegera bakaba. Hanyuma rero kuko hari bari bakijijwe ku bwinshi. Amina. Muri urwo rugendo wemeye kwihana uba umutunzi, uba umukene, uba umuki. Petero yavuze ngo turi ubwoko bwatoranijwe mu bundi bwoko, twavuye mu yandi mahanga, nta muzungu nta mwirabure ntaki oya. Muri Kristo twese twitwa abana b'iki Imana. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 12 ngo bamwakiye bangahe? Bose. Bangahe? Bose. Yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana. Umwana w'iki azogushika amagure. Amina. Amen. Azodushika. Haleluya. Kandi tuzoshika twitwa abana b'iki? Twitwa abana b'Imana. Abana b'Imana. Abantu baravuga ngo abantu ni bapfe. Imana yacu iravuga, twakurikira Imana ivuga, Imana ikora n'abantu bayo. Imana yavugishije Mose kare arumvise Imana yavuze ati cyose yabona ni Imana. Yosuwa ati hari Imana yatuvuze ko ubwenzi bema kera teka umviriza ibyo yatuvuze ko rero byashitse. Amen. Haleluya. Amen. Yewe nitwashika aho bigira ewe tuzoya. Amina. Nakasigaye kurema atabiko biraguhamagara hirya no hino. Yesu ashimwe. Zakayo ntiyasubiye kwifata ubutunzi. Zakayo uwo yarondera ati ndamuronse aca aramucakira, kuko Yesu yaciye atubwira ngo ubuzima bwakurahe. Ese yose yorari wawe hewe amazimisi azunguruka mu mihari wanyu, mu babanyi, mu bagenzi, mu bo mwigana, mu bo mukorana. Uyu munsi urondera ari wawe, abiwawe bahindura ibintu, abiwawe baguhindurira amateka, abiwawe bakwite irindi zina. Yego vrema uyu muntu twigana ku ishuri yibye akantu gatoya. Ajya rero nababwire niba akantu gatoya mbere y'Imana si kanini, baca bamwita izina ngo ni Gasuma.
n'uyu munsi arashaka izimbi bamwita nde mugabo yokwihana Imana icihindura waribye akantu gato ugafata gato ntiwihana izina ryawe hari itazirano ryitwa uko mugabo naho uba wariyovye byinshi ntazakara umwakiye Yesu acamuhindurira iki kuko wakurikiye Yesu Zakayo ahabishikiyemo hose acakurikira Yesu muri bingahe muri byose aca yihana neza aratura Imana iramubabarira Yesu aramubabarira abantu bari hajya ku madirisha bavuga ngo mbega umwe yita mu mwana w'Imana yinjiye mu nzu y'abanyabyaha babita abanyabyaha abatoza Pawulo niryo zina ryabo mu Bisirayeli sinovuga icatumye byo kwamana mugabo Zakayo yarazwi ko ari umunyabyaha mugabo umunyabyaha yakiriye Yesu ibyo bintu ntibyateguriwe muri ibyo yavuze mu isi ntabagororoka nta n'umwe keretse abogejwe n'iki umunyabyaha yihanye niwe yemerewe kujyahe ariko Yesu cyubahiro n'abantu meza haleluya umunyabyaha afise igiciro ngaha yemeye kwihana amahoro y'Imana ikora isuku yateguriwe abanyabyaha bo mu mahanga bo mu gisagara abakuru n'abato bemeye kwihana nibo bateguriwe inkuru nziza si ibyo gusa hano hari itapi yasasiwe abanyabyaha mama we Yesu amufashije mugabo umunyabyaha afashwe hariya muri karitsiye cyangwa ahandi bamutega ibihiri ashitse imbere y'abacamanza ewe abayiteguye amapingu kujya mu gasho mugabo Yesu agomba kumubora kuri ibyo byakera n'ibyakuba agira kumuhore witegereje uciga mu kibanza cy'iteka we abagabo bakubona amasuku uko bemeye kwihana iki cyangwa twambika agakotisha yewe uruhare rwo mu misozi barabwira abantu nkamwebwe nkatwewe ni Yesu yaratugiriye neza umvise agahuzu n'abakambara murema umunyagihugu yaborewe inyuma y'inka canke ku ruvuni gusa usanga ngaha hariho hateye utuntu twomera udusazi tuba tuduma ariko Yesu yaratugiriye neza amen rero uri mu gisagara nta ngorane mugabo umuntu yiharira umuntu mbere muti agakiza ntikashitse mu mutima gusa no kumubikaraze yatuwambitsesha amina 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 amen yeye yavuze ngo yaranyambitse umwamba amina n'uyu munsi ariko arambika n'ubu zacafuye ariko arazimesa agira mese nta sabuni isabwa umusaraba isabune yarabonetse amina amina wemeye kwakira iyo sabune kwakira Yesu adufashe Zakayo acamuhindurira abantu bagira ngo haki yinjiye mu nzu y'umunyabyaha Zakayo acayihana neza Yesu acamuvuga ko uko Imana yavuze kuri Yosuwa na Kalebu ndakwifuriza ko yo kuvuga kandi nanjye asezerano yagusezeraniye wewe na wibaza ngo byaratevye oya umwako gororoka kurikira Imana muri byose uheze wirabire Yesu adufashe wirabire uzobibona
atamuvuga ko uyu munsi agakiza karashitse muri ino nzu, mbega uyitwara gashitse muri iyo nzu gusa, kahereye muri gabwa gashitse muri ino nzu, kandi n'ubu nawe mwaba mubita umunyabyaha, ni umwana w'Aburahamu genda mu bivuge. Yesu abivuze ngo uyu ni umwana wanjye, abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana. Amina. Umva ntacyo uragiye ariko hano nababwiye ubudasa bw'abantu babiri n'igugu ry'ikibaga cya Isirayeli hamwe n'abantu bari bajyanye gatatu. Hano abantu bakurikira ibidasa no ngaha wabaye mugabo abantu hariho umuntu usanga ashobora gukurikira abandi ibintu ukabibona ahuye na Yesu ngaha. Nabonye mu gitabo cy'Itangiriro ntitwasoma usoma umurongo wa mu gice cya 34 harimo umuntu avugwamo yitwa Hamori, yari afise umwana yitwa Shekemu, hanyuma yibituza mbere yaciye afata ku nguvu uyu mwana yitwa Dina, yari afise bashaza we bacana kubabara, hanyuma baca bafata umugambi kuja kumutunga kuko yari amwitembera amutwara. Hanyuma baca baravugana baraja inama ati mbere ntimushobora gutwara mushiki wacu, mwebwe mwabakizwa murabona umuzima ati none bisa iki ukebwa natwebwe bisabwa ko ukabatizwa hanyuma ukaruka ibyo wongerana. Ati cyose kigoye ko twamukunze kandi tubatora ko muri abatunzi ntacyo turaje. Bakurikira abantu, hari abakurikira abantu barondera abageni, sinzi mugabo ashobora kuba wararonse utararonka Yesu. Kurikira Yesu, Yesu ashimwe, kuko hari n'abakiriyaho ko turafatirwa mu ntara. Aha ni ukwimirije gushinga intara, Yesu adufashe. Uwo yakurikiye abantu, abo bakurikiye abantu ariko ntiberewe abo bagabo kuko barapfuye, kuko babigize bagakurikira Imana. Hari n'abandi dusome mu butumwa bwiza bwo bwanditswe na Yohana igice cya 6, usomye kuko uhereye ku wa mbere uzobona abakurikiye Yesu kubera ibitsina. Mu gikorane y'abagaburiye bararya barahaga bati umwami n'ubu niwe dukwiye gukurikira, no tubavuye mu nzara yari yaratwishe. Kumbure noronka akazi noja muri bajya bakizwa dokamenyana n'umukuru arimo agacasa akazi. Iyo nzira nishika. Yesu agufashe. Nimba icyo cyakuzanye ube kurikira Yesu ryonyora, kuko ako kazi n'abatabafise ijuru bararyemerewe bakurikira Imana muri iyi ngaha. Haleluya. Mwese nababwiye ubwoko bwahora mwinena. Mani dufashe kuko yemeye kuza. Hari uwavuze ati jewe babasha n'abantu bogwa, jewe sinzubugwa, perezida aramuzi gutembera ati nakuye ngo ndaba zinduze bampa inzoga nisangiza ngirata sinzopfa
yaguye kojiza Imana yaguye Yesu atubabarira. Abandi bakurikiye amahera mu buryo bwose ati nokwinjira hariya mw'ishengero noronka nesikoroka abantu cyangwa noronka ayandi buryo bw'iwanamo nkaronka iki amahera. Urazosoma urabe mu byakozwe n'intumwa igice c'8 usoma umuntu yitwa Simoni umunyamahera ngo abona abakozi b'Imana bariko barasengera abantu bakuzura mbega kubera ikiwe batuzuye mperuye acaraza ati ndabasabye nanjye muzengere muzuye mperuye nanjye wozosengera Dorari kabisa ahera warihenze Yesu atubashe ndabisa mahera se nanje gucuruza karabyutsa ko mwisi abakurikiye abana ikiva kigira kibono Petero acayizwa bwegera barapfana niko Petero ati makashakara kati Imana yakubabarira Yesu atukaba abandi bakurikiye icubahiro. Murabisoma mu butumwa bwiza bwanditse nawe igice c'9 umurongo wa 15 canke muri Matayo 20 uhetse umurongo wa 20 uraba ntabwo bari kumwe na Yesu. Imana idufashe, Imana idufashe. Arabatumye umuvyeyi mugere utuvugire jewe nze nicare ibumoso ubundi buryo tuvugire ba Petero batavyumva ba Mariko batavyumva tuvugire umuvyeyi kandi uwo barakuba twe ntitwobivuga yuko babimenye. Imana idufashe bagomba iki mw'isi ntacu ati mw'isi ntacu dukurikiye Yesu muri bingahe ntimuzi ico musaba niko yababarira si ico mw'isi uwasabye ntibari babizi kuko ibumoso hazoja impene abanyabyaha batarihana nico kibanza c'abantu b'ibumoso bw'Imana. Ntibari bazi ico basaba bw'Imana utishyura ico basaba unabika amazi